Ya. Ya Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita hai sahabat tolong sudah wassalamualaikum ya ikhwani dengarkan kiasan kepada mandiri kulu nafsin saykatul mauti ya barangyawa menanggung sakit mati indah nape di balai zaman berubah dari biasa matahari tarabi daripada matinya mangkule turun langit tangkas kayu-kayu asam pemakape deposen angin tarabakate sawah itu dah jalan api kemana yo insan bagage-gage alam lakalam nyawalalare indaladape main bomande binya pija tidak baitul muqaddis pulau sawatu dajal tadape lalu ke situ aduh sebabnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itu kanonu kema berdiri alemu hilang kurul mati toba nanti dari mulai di zaman begini nah jangan menyasa kemudian hari dengan bismillah
hijau daging sudah dibilang dia tonyo pulau rejo tulang ditunjuk di mana dari mana datang di sisi Tuhan amin joloya jangan begitu kita sekarang satu lakan tali kata bebas pegang itu olehmu tinggi sekali sarilah orang akan mencari iyo olehmu akan mengetahui iyo wahai sahabat suatu contoh oleh dilihat tolong konjal palito dihembuskan angin manol painyo antara kiri kali antara kita antara kota badan dan kate udara begitu bunyi elok guru suila kaji oleh guru tarikan alim baganti omongan dunia bijo dengan berisi ulah diri sabananya diri inna ilahi jabirman ya Allah inna ilahi raji'unna dengan nasanya nyawa dari padola dan ya Allah tentunan kembali ladai kepadola dan ya Allah dengan nasanya tubuh dari padola dan ya tanah nasanya tubuh dari padola dan ya tanah
ya putri jago ya putri pasambun besaran biasa biasa tiada biasa limbago biasa ila tiada biasa ada limbago Odena yo adalah denano sampu sakonan niyo edelalamu iyo bajanan nyoba si iyo bajanan denyorayo Odena yo kinilah bagitulah Odena yo kanu rekan kami Odena lah sama kirami dari nani yo sanjo cakro Odena yo senjangan lah babilai kurang nana lala tuku abulo Alanan kamila denyo sisip di manu de banala de rumpanganyo Keranunan niyo ele hadiri Karena dunde bana banan tuo Karena doi bana lele kete si unyila golongannya Ayonan bagitulah nyoba najo kalau dipandang lana jo mato Kalau dipandang dia jomat to baraga maragam la dia nyo pulo Niyo ay lato kami yo kan la dia mantu bo Maanan niyo ay lato kami Ananan niyo ay mudo-mudo Joko dibilang lah denyo umur Belum setahun lah de jagongnya Joko dibilang lah denyo darah Belum setampu lah pinangnya Denayo joko lah pengalaman Denayo belum lah sabar po iyo le balula dia nyo do pinyo saman jala dahulu nyo Bagaimana niyo ay lapitu Akan kami lah coba lah nyojo akan dicoba lah dia nyo bana Iyo sapatala jodoh iyo le nakale sambila Ayo ruyo marilah banamu sudah kami sambo corito nasinarekan kita Odena bagitulah denyo bana di malam yo kinilah denyo nanko iyalah alanan nasire bijo konco abang ladoni nangko Iyo kabilang lah hiburan kato Karanunan niyo lah denyo kito lah ibadu